A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux hmuangv doic, laanh oix zuqc taaih laanh. Laanh oix zuqc taaih laanh se benx yietc nyungc jienv haic nyei dorngx. Mbuo mienh laaix mienh maiv taaih mbuo, mienh zoux sic mv mangc mbuo nor, aav dangh haih zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo baaic hmien. Se gorngv mienh maiv taaih mbuo, mienh zoux haaix nyungc baac baac zoux bun mbuo nyaiv, zoux bun mbuo mv benx deix zoux mienh nor, mbuo mv oix caux m'dauh mienh nzengc nyei saah, weic zuqc mbuo haiz caux ninh daaih haiz zoux bun mbuo ganh haiz jangx zanc nzengc mi'aqv wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, doqc aengv lunx. Doqc aengv lunx se benx haiz jangx da'eix zoux ziqv nyei jauv oc. Mbuo oix hnangv wuov nor mv baac mbuo mv gorngv, mbuo deix hnangv nor zoux. Mbuo oix bun ninh hnangv nor daaih mv baac mbuo deix gorngv oix zuqc hnangv wuov nor mingh. Maiv gorngv zaqc wuov nyungc naaiv se benx waac-beiv. Ninh mbuo gorngv taux doqc naaic, ninh buoc jaux naaic ninh mv zeiz hnangv jai hnangv aapv naaiv mingh taux buoc jienv mv zeiz oc. Jaux yiem wuov ngaanc bung naaic ninh yiem mv bung buoc. Ninh mbuo gorngv naaic se benx haiz jangx da'eix zoux aengv hnangv, mv zeiz za'gengh mingh taux zaqc nyei wuov nyungc wuov. Naaiv se mbuo mienh nyei waac-beiv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc mingh mbuox tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem mbuo siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maaih hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maaih maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hmuangv doic laanh oix zuqc taaih laanh. Mbuo maaih ziex nyungc sic haih zoux bun mbuo taaih mienh, yaac maaih ziex nyungc sic zoux bun mbuo haiz maiv oix taaih mienh. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mienh a'hneiv taaih mbuo, maaih deix mienh maiv taaih mbuo yaac maaih. Mv baac se gorngv maaih haaix nyungc za'eix, maaih haaix nyungc sic dongh wuov haih zoux bun mbuo, haih zoux yietc dauh mienh dongh wuov mienh haih taaih mbuo liuz mbuo ganh yaac haiz zic duqv bun mienh taaih mbuo. Mbuo mienh oix mienh taaih mbuo naaic mv zeiz kungx hnamv taux oix duqv hingh, oix bun mienh ndoqv m'nqorngv bun mbuo, oix bun mienh a'hneiv mbuo, mv baac mbuo ganh maiv haih zoux mienh. Da'baav mienh se hnangv nor, oix mienh taaih mv baac meih ganh maiv haih zoux mienh, mienh ziouc maiv haih taaih meih. Se gorngv meih maiv haih zoux mienh, mienh maiv haih taaih meih, mv nzunc meih yaac mv buangv hnyouv, yie mv buangv hnyouv daaih. Aav dangh nor mbuo ziouc haih maaih ziex nyungc sic nyauv nyei, ziex nyungc waac bieqc daaih lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei. Maiv gunv mbuo mienh ziex nzunc mv hnangv mbuo oix wuov nor, mv baac se gorngv mbuo oix juangc jienv taaih baengh nyei, baengh orn nyei yiem, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor taaih mbuo ganh nyei mienh. Gorngv se gorngv oix taaih mbuo nyei hmuangv doic, da'yietv nyungc mbuo longc haaix nyungc taaih? Mbuo longc mbuo nyei waac taaih. Mbuo mv dungx gorngv waac bun ninh mun hnyouv. Mbuo yaac mv dungx gorngv waac la'guaih gorngv bun ninh baaic hmien. Mv dungx da'eix baac baac gorngv daaih maeqv ninh. Mbuo mienh aah, gorngv waac taaih mienh aah, nzengc-nzengc camv mbuo haih taaih ga'nyiec nyei mienh, haih ceng ganh dauh, haih gorngv bun ganh dauh haih a'hneiv, buangv hnyouv buangv eix. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic naaic yie mv taaih. Haaix joux waac gorngv doqc nyei, haaix joux waac gorngv daaih daanh diqv dien ninh nor, mbuo oix gorngv wuov joux waac. Mv baac zien-zien mbuo oix zuqc longc mbuo nyei waac taaih. Diqv dien faix-fiuv sic mbuo yaac mv dungx mangc faix. Faix-fiuv sic mbuo yaac oix zuqc gorngv. Haaix nyungc longx nyei mbuo oix zuqc gorngv, haaix nyungc waaic zungv mv zuqc gorngv taux. Weic zuqc mbuo mienh naaic ninh mbuo gorngv, mbuo mienh nyei hnyouv naaic se, meih buatc ninh haaix norm dorngx yaauc, meih gorngv wuov bung ndau. Mv benx wuov bung ndau meih mv dungx mingh neqv taux, mv dungx mingh gorngv taux nor, m'dauh mienh ninh ziouc gunv zoux oix gunv zorc jienv ninh nyei eix leiz, zorc jienv ninh ganh mingh bun ninh longx daaih hnangv mbuo gorngv nyei waac nor. Mv baac se gorngv mbuo buatc gorngv m'dauh mienh naaic norm dorngx mv yaauc, mbuo ziouc qaqv mingh gorngv ninh norm dorngx, meih naaic norm dorngx hnangv nor mv benx, norm dorngx mv yaauc, norm dorngx waaic, meih norm dorngx naaic yie maiv oix. Mbuo kungx mingh gorngv taux ninh nyei waaic nyei dorngx, zoux bun ninh hnangv jangx mbuo mingh tiuv njimv naaic, mbuo mingh mangc jienv ninh mun wuov norm dorngx tiuv hnangv nyei aqv. Mbuo mv mingh mangc taux gorngv aengx maaih ziex norm dorngx dongh wuov longx nyei dorngx. Haaix norm dorngx mbuo buatc huv wuov, mbuo mv dungx mingh baeng, mv dungx mingh ciev zuqc ninh. Mbuo zuqc aengx mingh mangc dongh longx nyei bung ndau. Nor gorngv taux mbuo mienh nyei maengc naaic hnangv jangx maaih hlieqv-maac nyei. Meih nyei hlieqv-maac naaic se benx ndau wuov, ninh maaih i bung oc. Hlieqv-maac naaic maaih bung nor, mbuo dorh mingh naetv fatv diqv dien hnangv ninh ziouc baeng hlieqv baeng ga'naaiv daaih naetv jienv ninh aqv. Maaih bung se benx mbuo mbienv zuqc wuov bung nor, hnangv deix nor oix baeng ninh taux fatv ninh yaac mv haih fatv aqv. Jaa baeng taux fatv ninh daaih longc qaqv nyei ngaengc jienv nqenx jienv ninh maiv haih taux fatv. Ninh hnangv jangx yietv taux fatv nor ninh ziouc daanc cuotv ga'nyiec maengx hnangv. Meih nyei maengc se benx haaix bung nyei maengc? Benx ndau wuov, haaix dauh taux fatv yaac haiz oix caux meih nziaauc. Gorngv taux meih haaix dauh yaac a'hneiv gorngv mv dauh mienh naaiv caux jienv ninh haiz njien-youh baengh orn, caux jienv ninh haiz maiv nzauh, caux jienv ninh haiz ndongc wuov nyei yaauc. Fai mbuo haiz yietv gorngv taux mv dauh mienh mbuo haiz m'nqorngv mun nzengc, haiz taux guaax m'nqorngv-baengh nzengc. Yietv gorngv taux za'gengh haiz ngunc, gorngv taux mbuox haaix zungv oix gorngv taux, buatc yaac mv oix buatc. Mienh mv oix caux mbuo zoux doic. Mbuo ganh oix zuqc samx mangc mbuo ganh. Mienh caux mbuo nziaauc nyei ziangh hoc naaic mienh a'hneiv nyei fai? Hmien njang nyei fai? Fai mienh la'guaih zoux nduov meih hnangv fai? Liuz meih mangc gaax, mienh camv, meih nyei a'nziaauc doic, meih nyei fun, meih nyei auv-jueiv, meih ganh nyei domh mienh, meih ganh nyei hiuv duqv nyei cien-ceqv, haaix dauh yaac oix hungx jienv meih daaih nziaauc fai? Fai yietc zungv mienh zungv oix bingx nzengc, oix simv nzengc, mv baac ninh mbuo mv gorngv zaqc hnangv. Hnangv nor mbuo ganh zuqc hiuv gorngv meih gorngv nyei waac benx haaix nyungc waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, waac naaic se gorngv mbuo haih gorngv nor, ziouc benx yietc nyungc ceix mienh nyei waac, benx ziangh maengc nyei gorn. Meih gorngv haaix nyungc mingh, dieh hnoi meih ziouc duqv nyanc wuov nyungc biouv. Waac se benx yietc nyungc meih njiec buonv. Meih hnoi-hnoi gorngv waac se meih longc meih nyei waac njiec buonv nyei fai? Meih gorngv longx, meih siou daaih nyei yaac duqv longx. Meih gorngv waaic, meih siou daaih nyei yaac duqv waaic. Meih gorngv waac-huv, dieh hnoi meih siou nzuonx daaih yaac benx waac-huv. Meih gorngv zien waac, dieh hnoi meih siou nzuonx daaih oix duqv zien waac. Mv gunv maaih ziangh hoc waac-huv oix taux daaih, mv zien nyei waac oix taux daaih, mv baac nqa'haav laai mbuo buatc gorngv zien nyei sic hnangv haaix nor yaac maiv haih mingh haaix, ninh daaih yiem jienv wuov nyei. Meih longc waac ceix mienh fai? Waac oix zuqc gorngv daaih hnangv ninh mbuo gorngv, mbuo nyanc lai nzauv zaamv maiv maaih mueix, oix zuqc hietv diqv dien nzauv. Mbuo gorngv waac oix zuqc hietv diqv dien nzauv, fai dauh baav hietv diqv dien saav tangh. Mv baac mv dungx jaa fanh-ziu, mv dungx jaa yangh meuz njiec mingh hoic mienh. Mbuo nyei waac oix zuqc hietv laapc liuc, hietv duqv horpc, hietv daaih bun ninh mv nzaaih jiex ndaangc, mv gaam jiex ndaangc, yaac mv zaamv jiex ndaangc. Waac haih zorc mienh nyei hnyouv, haih zorc mienh nyei maengc, haih zorc mienh nyei nqorngv-famv caux mienh hnamv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo longc waac maiv horpc, mbuo nyei waac se hnangv jangx deic nyuoqc nyei douz, diemv ziec daaih laanh jienv mingh, gorngv nyei waac ziang naaic mingh huqv zuqc mienh, mingh laengc zuqc mienh. Mbuo nyei waac benx waac-laengc. Liuz se gorngv mbuo i hmuangv mienh, auv gorngv waac yaac mv haih hnamv, nqox gorngv waac yaac yietc jouh yietc joux nyei piqv njiec, bun mbuo mun diemv duqv, meih nyei waac tengx maiv zuqc mienh. Mv baac se gorngv mbuo oix taaih mienh, mbuo zuqc longc mbuo nyei waac taaih mienh. Mbuo yietv muangx waac naaic, maaih deix waac longx nyei mv baac qiex ba'laqc ciouv jiex ndaangc, mbuo yaac haiz nyunc mv duqv zeiz nyei saah. Nzunc baav mbuo oix baav mienh, oix donv mienh, mbuo nyei waac zien nyei mv baac meih oix zuqc aengx zoux meih qiex mau diqv dien, suonc diqv dien, zoux bun mienh mbuoqc duqv meih, haih muangx duqv meih nyei waac nyei nyungc. Mbuo oix zuqc longc waac taaih mbuo ganh nyei hmuangv doic. I hmuangv laanh oix zuqc longc waac taaih laanh. Ziex nyungc mbuo dorng jienv mienh camv yiem nyei ziangh hoc, ninh gorngv nyei waac maiv zeiz fai maaih haaix nyungc mbuo oix gorngv, naaiv norm ziangh hoc mv gaengh zuqc gorngv yaac duqv nyei. Se gorngv gorngv, meih oix zuqc guai hnangv haaix nor gorngv bun ninh maiv zuqc baaic hmien. Longc jienv nyei mbuo i hmuangv laanh oix zuqc taaih laanh. Aengx maaih se longc ziangh hoc taaih. Ziangh hoc se mv zeiz la'guaih gorngv jienv mingh, la'guaih mangc mienh nyei gong, la'guaih zoux naaiv zoux wuov mv mangc mienh. Nzunc baav mbuo taaih mienh, mbuo zuqc mangc gorngv mv norm ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc. Se gorngv yie oix mingh nziaauc, yie oix zuqc mbuox ninh ndaangc fai? Fai haaix zanc mbuo oix heuc ninh daaih, mbuo jaa-ndaangc dunx ziangh hoc ndaangc fai? Mv zeiz gorngv ninh zoux jienv haaix nyungc yaac baac yie oix mingh ziouc mingh. Gorngv taux norm dorngx yie haiz mbuox taux mbuo mienh muoz-doic, weic zuqc yie buatc taux mbuo mienh se mv gaengh hiuv taux nyungc jauv, ninh mbuo nzengc-nzengc camv ninh mbuo mv haih simv aqv. Dorc aac, nyaam mbuo m'jangc dorn mv nangc ndongc haaix lorqc mbuo m'sieqv dorn. Yie gorngv naaiv yie haiz nzengc-nzengc camv, yie oix njaaux m'sieqv dorn gauh camv liuz, yie mv zeiz gorngv bun meih mbuo nyiemc suei daaih ndoqv jienv m'nqorngv bun m'jangc dorn hoic mbuo oc. Mv baac yie gorngv nyei waac naaiv yie nzengc-nzengc yie oix tengx m'sieqv dorn hnangv haaix nor yiem naaiv lungh ndiev haih maaih baengh orn, hnangv haaix nor haih zangv jienv mbuo nyei jaa, mbuo ganh maaih njien-youh, hnangv haaix nor goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, goux jienv meih nyei m'jangc dorn, goux jienv meih nyei fu'jueiv. Ziex nyungc naaic yie kungx nzengc-nzengc gorngv m'sieqv dorn gauh camv, weic zuqc yie ganh benx m'sieqv dorn. Liuz yie aengx samx mangc ziex doix mienh dongh waac ninh mbuo maaih sic gorngv maiv njiec ndongh, nzengc-nzengc m'sieqv dorn ngaengc se daaih gorngv maiv nangc njiec ndongh. Liuz nor, juangc jienv yiem deix yaac kouv nyei wuov nyungc wuov. Naaiv se yie gorngv taux diqv dien deix jauv. Mv baac mienh muoz-doic dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz dangh mbungx maanc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, hnamv mienh camv haic, hnangv naaiv cingx daaih paaiv ninh ndoh Dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, guangc jienv njien-youh njiec daaih siou kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan nyiemc hnyouv, caeqv nqoi njien-youh, ziouc zorc njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv paan nangh, haih faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv, Ziouv gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo daaux nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienv waaic fai longx hnamv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc, tin-dorngh nyei gaengh Ziouv nqoi zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuo Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Mbuo gorngv taux longc ziangh hoc taaih mienh. Se gorngv beiv hnangv yie oc, yie yiem biauv, yie kov jangx nzaaux baac sin, yie mv gaengh yienc lui-houx, mv gaengh zuqv lui-houx. Mv baac maaih dauh mienh yiem yiem ziang naaic taux daaih, heuc yaac mv heuc, mv ko lo daaih taux yietc ziangx ziouc koi nyei gengh gaengh. Zoux haaix nyungc laeh? Ziang naaiv peix deix dangh meih. Mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc nyungc leiz dongh wuov mbuo zuqc tiuv dangh. Mbuo m'sieqv dorn oix hiuv mienh nyei jauv. A'jang yie gorngv taux nzengc-nzengc mbuo m'sieqv dorn se dongh naaiv. Maaih deix ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo hnamv nyei fin-saeng, oix mingh lorz dongh wuov ninh mbuo haiz oix caux nziaauc nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv gorngv ndaangc. Mv mbuox ndaangc mbuo corc mv gorngv lorqc, yiem wuov laangz naaic nzengc-nzengc camv mbuo maiv nangc haih gorngv orqc. Mv baac yiem mungv meih zuqc gorngv. Yiem laangz nyei ziangh hoc meih maiv haih mbuox, meih maiv haih heuc daaih nor, meih taux biauv-hlen meih zuqc heuc dangh. Yiem biauv nyei fai oc? Yie bieqc duqv nyei fai oc? Yie daaih mangc gaax meih. Heuc liuz manc-manc mingh, mv dungx gaengh bieqc biauv yiem ga'nyiec gaengh ndaangc zuov. Fai za'gengh bieqc yaac bieqc duqv taux ninh mbuo nyei ting, mv dungx mingh borngz taux ninh mbuo nyei gen. Dauh baav mienh bieqc mingh koi gen gaengh, zoux daaih haaix jangx ninh mbuo ganh nyei gen, naaiv mbuo mv taaih ninh mbuo. Ninh benx maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv naaiv longc ziangh hoc, mv zeiz gorngv mienh zoux jienv gong yaac qaqv mingh taux yiem wuov gorngv waac ziangh hnoi ziangh aanx yiem wuov gorngv, gorngv zuqc waac mienh oix zoux gong yaac mv haih zoux. Maaih deix mienh maaih kaeqv mienh, mbuo yaac mv mangc, daaih hnangv nor borngz jienv mingh. Fai maaih deix mienh i hmuangv kuv jangx nzaeng liuz jaax, mbuo zungv liemh waac mv oix gorngv, meih mingh taux wuov mingh nduov ninh mbuo haiz gorngv yaac mv zeiz, mv gorngv yaac mv zeiz. Naaiv za'gengh hoic mienh kouv orqc. Mbuo zuqc hoqc hiuv yaac guai taux mv deix jauv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo mienh aah, mv zeiz gorngv kungx longx gaux aqv. Benx kuv mienh kungx benx mienh longx mienh hnangv, corc maiv gaengh gaux, oix zuqc guai. Ging-Sou hnangv naaic njaaux mbuo ni. Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc suonc nyei hnangv baeqc gopv nor, ndongc naaic suonc. Mbuo mienh naaiv nziex gorngv suonc hnangv baeqc gopv nor, mbuo nziex mv nangc hiuv mbei. Mv baac gorngv taux Yiutai Mienh nor, hnangv baeqc gopv nor suonc, mbuo ziouc hiuv aqv. Mv baac oix zuqc hnangv haaix nyungc nor guai? Hnangv naang nor guai zeiz nyei saah? Bun cing gorngv naang naaic ninh guaix nyei, ninh haih zoux doqc mienh, mv baac mbuo guai naaic hnangv ninh, mv baac mbuo maiv dungx hnangv ninh nor ciouv. Oix zuqc guai yaac zuqc suonc yaac oix zuqc longx. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc hiuv ziex nyungc yiem mbuo seix zaangc nor, mbuo mv zeiz la'guaih ziangh la'guaih yiem. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc muangx domh mienh njaaux. Maaih ziex nyungc domh mienh oix zuqc naaic fu'jueiv yaac bun fu'jueiv njaaux mbuo. Dongh naaiv deix sic naaiv mbuo oix zuqc zuotc jienv zoux. Aengx maaih nyungc se, se gorngv mbuo oix taaih mienh, taaih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv dungx zoux sic kuei zuqc ninh mbuo. Mv dungx kungx hnamv taux yie ganh oix, Yie ganh hnangv. Yie oix nyanc mv nyungc, yie oix zuqv mv nyungc, yie oix mingh naaiv, yie oix hnangv nor gorngv. Liuz mbuo mv muangx mienh, naaiv se mbuo zoux haaix nyungc yaac baac. Da'baav mienh se hnangv nor, zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh yie duqv camv meih duqv zoqc, ninh ziouc a'hneiv mi'aqv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo i hmuangv yaac duqv yiem mv njiec. Zoux haaix nyungc yaac baac, meih gunv zoux longx, mv dungx hnamv taux gorngv nzauh heix aav dangh ninh duqv daamv, nzauh heix aav dangh ninh lueic, nzauh heix aav dangh ninh zoux guenx seix, mv zuqc nzauh lorqc. Meih gunv zoux maah, haaix nyungc zoux duqv longx nyei, meih gunv zoux jienv mingh. Aengx maaih yietc nyungc mbuo haih taan mienh se, zoux haaix nyungc yaac baac mbuo oix zuqc mangc mienh, maiv zeiz gorngv kungx mangc yie ganh. Mangc gaax mienh mbienc nyei fai, mienh eix duqv nyei fai, mienh nyunc nyei fai. Se gorngv mienh maiv a'hneiv, maaih deix mienh maiv doic gorngv zaqc, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv, mbuo ganh oix zuqc guai, mv zeiz kungx hnamv taux yie ganh. Oix zuqc longc zoux longx nyei jauv taaih mienh. Haaix nyungc yaac baac, zoux bun mienh longx nyei jauv se maiv dungx nzaeng, maiv dungx njapv. Zoux longx nyei jauv naaic mv zeiz gorngv daan oix zuqc zorqv ga'naaiv bun ninh, gorngv waac longx nyei, zoux sic longx nyei caux ninh benx kuv doic. Naaiv se mbuo zoux longx bun mienh. Zoux longx nyei jauv se maaih ziex nyungc mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac ziex dauh mienh maiv oix zoux longx bun mienh yaac maaih. Se gorngv mbuo i hmuangv naaic laic taux gorngv maiv oix zoux longx bun ninh nor, mbuo za'gengh kouv nyei orqc. Aengx maaih yietc nyungc se maiv dungx zuov jienv mienh. Se jangx mv dungx zuov jienv gorngv kungx oix duqv mienh nyei ga'naaiv hnangv, mv baac mbuo ganh oix zuqc hoqc bun mienh samx mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih bun duqv mienh nyei fai, maaih haaix nyungc mienh qiemx zuqc nyei fai, mbuo ziouc bun ninh mbuo. Mv zeiz kungx zuov jienv gorngv, o, mv nzunc nor yie mingh nor ninh oix bun haaix nyungc yie mv bei. Haaix zanc caux nyeic guoqv mienh gorngv waac naaiv kungx hnamv taux gorngv, yie oix longc haaix nyungc, yie oix longc heh, yie oix longc mbuoqc, yie oix longc lui-houx, yie oix longc ziex nyungc ga'naaiv nyei. Mv baac mv jangx taux gorngv, o, se gorngv ninh mbuo nzuonx, yie haih lorz deix haaix nyungc lai, yie haih lorz deix haaix nyungc ga'naaiv dongh ninh mbuo yiem huaav bung mv maaih nyanc nyei ga'naaiv, yie haih lorz deix bun ninh mbuo fai? Yaac mv dungx kungx hnamv taux oix bangc ninh mbuo, bangc mbuo zuoqc nyei mienh liuz la'guaih gorngv la'guaih zoux. Nzunc baav mbuo mienh naaic zuoqc jiex ndaangc mbuo za'naaic maiv taaih mienh, yaac mv simv mienh, lengc jeiv nyei mbuo i hmuangv nyei mienh. Yiem lauh deix nor yie yaac mv gamh nziex meih, meih yaac mv gamh nziex yie. Zuoqc jiex ndaangc liuz nor oix gorngv haaix nyungc la'guaih gorngv, oix zoux haaix nyungc la'guaih zoux, ga'naaiv nyanc baac oix zoi haaix la'guaih zoi. Lui-houx tutv daaih oix fengx guangc haaix sueih binc yie, ga'naaiv oix zoux waaic sueih binc yie. Naaiv mbuo zoux sic mv taaih mbuo nyei mienh. Liuz aengx maaih yietc nyungc se gorngv, nor gorngv, dorng zuangx caux beic ndiev naaic mbuo oix zuqc fih hnangv nyei zanc-zanc taaih mbuo nyei mienh. Mv gunv camv nyei fai, zoqc nyei fai, mbuo ganh yietc zeiz oix zuqc fih hnangv nyei orqc. Mv zeiz gorngv dorng zuangx nyei ziangh hoc haaix jangx mbuo taaih gorngv mienh mv fiungc aqv. Mienh zoux hungh diex mbuo zoux hungh maah. Aav dangh beic ndiev mbuo ziouc zoux doqc ninh. Da'baav m'jangc dorn, mbuo m'jangc dorn mienh aac, mbuo hiuv nyei fai m'sieqv dorn ninh mbuo qiemx zuqc mienh gorngv waac suonc, gorngv waac mau, gorngv waac kuh muangx nyei liuz, suonc zingh suonc eix nyei caux ninh mbuo. Mv baac da'baav m'jangc dorn, beic ndiev ninh mbuo zoux doqc ninh mbuo nyei auv. Ninh mbuo zoux daaih nduov auv, yiem yaac mv benx yiem, gorngv mbuox mienh yaac mv benx gorngv, mv gorngv yaac haih duqv diev maiv jiex. Za'gengh beic ndiev naaic mbuo zungv oix zuqc aengx zoux gauh longx dongh waac maaih mienh camv nyei ziangh hoc aqv. Mv zeiz zuov jienv gorngv maaih mienh naaiv qaqv zoux longx, dangh mienh mv yiem mbuo longc qaqv nyei hoic, longc qaqv nyei mborqv. Da'baav mienh bingx jienv mborqv ganh nyei auv, mborqv meih, mborqv muangv mingh, zungv maiv haaix dauh hiuv. Haaix zanc yaac bingx jienv niouv gauh buoz seix jaang haaix ndorqc niouv maeng nzengc. Naaiv mbuo mv zeiz za'gengh taaih, naaiv mbuo la'guaih nduov mienh. Beic ndiev zoux doqc ganh nyei auv, fai da'baav m'sieqv dorn, beic ndiev nyei zoux doqc ganh nyei nqox. Naaiv mv deix jauv naaiv maaih muonc nyei jauv mbuo mv benx gorngv, mv baac hiuv duqv gorngv ziex dauh mienh buangh deix sic. Mv baac se gorngv meih zien-zien nyei hnamv mienh nor, meih oix zuqc maaih hnyouv dorng zuangx caux beic ndiev fih hnangv nyei taaih ninh, mv dungx aav dangh camv aav dangh zoqc. Liuz yaac mv dungx dorh mienh mingh zunh, mv dungx dorh mbuo nyei nqox mingh maeqv bun mienh muangx, fai mv dungx dorh mbuo nyei auv mingh gorngv bun ninh zuqc nyaiv. Zorqv dongh mv benx nyei dorngx, zorqv dongh mv horpc hnyouv mbuo nyei dorngx gorngv mbuox mienh camv. Mbuo i hmuangv se benx yietc laanh mienh. Da'faanh meih dorh yietc dauh mingh gorngv bun mienh muangx, bun cing gorngv naaic meih ganh dorh meih ganh mingh bun mienh aqv. Meih gorngv camv nzunc deix, mienh mangc meih gauh camv mangc meih nyei nqox, mangc meih nyei auv. Maaih nyungc se mbuo zuqc sienx gorngv mbuo nyei mienh naaic longx nyei, mv dungx muangx mienh gorngv nyei waac nzengc. Da'baav mienh longc jienv juangc dorngx yiem lauh aqv. Mv baac aav dangh haiz dauh gorngv, O, meih hiuv nyei, meih nyei ong aeqv, hnangv nor hnangv nor zoux aeqv. O, meih hiuv nyei, meih nyei auv naaic meih mv yiem naaic ninh hnangv nor hnangv nor zoux aeqv. Mbuo daan muangx yietc dauh mienh gorngv nyei waac mv duqv. Mbuo oix zuqc samx sic yaac oix zuqc sienx hnangv Ging-Sou gorngv, sienx dingc gorngv ninh maaih dorngx longx, ninh mv waaic duqv ndongc naaic. Mienh gorngv mbuo nyei mienh waaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei mienh se benx haaix nyungc mienh. Mienh hnangv deix nor coqv yaac baac, da'faanh mbuo nyei hnyouv wuonv, hnyouv dingc, mbuo buatc taux ninh longx nyei bung ndau, mv maaih haaix dauh haih nduov duqv mbuo. Mbuo yaac mv haih muangx nzengc mienh. Aengx maaih nyungc nqa'haav laai mbuo oix taaih mbuo nyei hmuangv doic yaac haih horpc fim dongh eix nyei yiem se mbuo mangc mienh longx nyei dorngx, la'kuqv waaic nyei dorngx mingh. Se gorngv mbuo laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh, dongh mbuo hnamv mienh nyei hnyouv naaiv maiv haih zaamv. Ninh gunv zoux gunv jorm, gunv zoux gunv camv. Jaa juangc dorngx yiem lauh, mbuo jaa hnamv doic, juangc jienv yiem gau haaix jangx benx nduqc laanh mienh hnangv. Haaix zanc ninh mingh dangh haaix ndau mbuo hnyouv ndoqc hnyouv nzauh yaac haih jangx taux. Mbuo jangx taux, mbuo kungx jangx taux longx wuov bung ndau, mbuo mv jangx taux waaic wuov bung ndau. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, oix zuqc sienx dingc gorngv mienh yaac maaih dorngx longx nyei, maiv zeiz waaic nzengc. Yie haaix zanc yaac gorngv, mbuo mienh naaic waaic yaac waaic mv nzengc, longx yaac longx mv nzengc. Mbuo mienh cingx daaih gorngv, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih zeiz nyei saah. Hnangv haaix nor yaac baac, donx dieh mv nzoih mv baac mv zeiz gorngv maaih haaix norm mv yiem yaac duqv nyei. Biaa norm buoz-ndoqv naaiv ninh donx dieh mv nzoih mv baac norm-norm zungv longc jienv. Mv maaih yietc norm gorngv longc mv zuqc ninh aqv, zorqv guangc duqv nyei. Mbuo oix njien-youh nyei baengh orn nyei yiem, taaih baengh nyei yiem. Mbuo zuqc hiuv taux mv deix jauv, laanh haih taaih laanh, mbuo longc waac taaih ninh, longc ziangh hoc taaih ninh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc caux ninh nziaauc. Maaih ziangh hoc ninh oix bun-njormh hitv kuonx yaac zuqc bun ninh hitv kuonx, maiv dungx nyauv ninh. Zoux haaix nyungc yaac baac mv dungx mingh kuei zuqc ninh jiex ndaangc. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc mangc mienh yaac mangc ganh, longc nzengc hnyouv zoux longx bun ninh. Mv dungx kungx zuov jienv bun mienh zoux bun meih hnangv, meih ganh yaac oix zuqc zoux bun ninh. Mv dungx bangc gorngv mbuo zuqc aqv, yiem da'lauh aqv, gox aqv, mv benx nyungc oix zoux nyungc ziouc zoux, ba'laqc mv simv jiex ndaangc yaac mv duqv. Yaac maiv dungx zoux haaix nyungc yaac baac doqc-eix gorngv doqc ki ninh bun mienh muangx. Mbuo dorng zuangx hnangv haaix nor taaih ninh, beic ndiev yaac oix zuqc hnangv wuov nor taaih ninh. Mbuo yaac mv dungx dorh ninh mingh zunh bun mienh camv muangx. Mbuo sienx dingc gorngv mienh gorngv ninh ndongc haaix waaic, mbuo yaac buatc ninh maaih longx nyei dorngx nyei. Mbuo mangc mienh longx nyei dorngx liuz, la'kuqv waaic nyei wuov bung ndau. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor zoux nor, mbuo ziouc haih juangc jienv yietc liuz yietc seix nyei yiem duqv nyei, mv maaih dorngx oix zuqc maeqv nqoi. Ninh mbuo gorngv, mangc ninh longx nyei wuov bung ndau nor, mbuo oix zuqc njaatc jienv m'zing, oix zuqc lorz muoz-ziux daaih njang nyei dangh jienv, oix zuqc lorz dongh ndouv wuov nyungc gingx. Ninh mbuo gorngv, yietv ziux nzaangc, nzaangc faix nyei, mv baac yietv ziux daaih buatc nzaangc hlo nyei wuov. Mbuo oix zuqc ziux lorz ninh nyei kuv sic, ziux lorz mbuo ganh nyei cai, ziux lorz mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei auv longx nyei dorngx, oix zuqc hnangv nor samx mangc. Mv baac ninh waaic bung ndau ni hnangv nor zoux. Ninh gorngv oix zuqc njipv jienv m'zing. Maaih bung longx jienv, mv baac maaih bung oix zuqc njipv jienv. M'normh yaac zuqc zoux ziangx lorz deix nyei. M'zing yaac zoux ziangx mbuov nyei fai m'zing maengh nyei. Waaic wuov bung ndau mbuo maiv dungx mingh mangc. Mbuo mienh naaic maaih nzueic nyei dorngx caux a'mangc nyei dorngx. Eix leiz yaac maaih longx nyei dorngx caux waaic nyei dorngx. Mv baac meih ganh oix zuqc ginv mangc. Mangc haaix bung ndau camv, meih ziouc buatc wuov bung ndau nyei ga'naaiv hlo jienv mingh. Haaix nyungc yaac baac meih samx mangc haaix bung camv, wuov bung ziouc haih hlo jienv mingh. Dongh meih mv mangc wuov bung, lauh deix maiv mienh mangc, maiv mienh piun, ninh ganh manc-manc faix, manc-manc nyanv, manc-manc soqv, diex hnoi ninh ziouc daic mi'aqv. Dauh dauh mienh oix benx kuv mienh. Yie yaac oix zoux longx bun yie nyei mienh a'hneiv yie. Mv baac se gorngv ninh kungx gorngv taux yie mv benx, yie waaic, zoux bun yie oix zoux longx mv baac mv maaih qaqv zoux, diex hnoi lauh deix meih gorngv yie waaic, yie se waaic aqv nor maah. Meih oix bun yie hnangv nor waaic, meih gunv gorngv daaih gorngv daaih yie ziouc zoux waaic nzengc waaic taux daauh, bun ninh za'gengh waaic daaih mv maaih aqc longx. Naaiv mbuo mangc nyei jauv se tengx maiv zuqc mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc tiuv, oix zuqc huin mbuo nyei m'zing, hliux m'zing daaih mangc gaax. Mangc haaix norm dorngx haih tengx mbuo nyei mienh yiem duqv, mbuo zuqc mangc wuov norm dorngx. Ging-Sou yaac gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh, funx meih nyei nqox gauh longx meih, funx meih nyei auv gauh longx meih. Meih hnangv nor funx nor, ninh zoux haaix nyungc yaac baac zoux mv zuqc meih aqv. Ninh hnangv deix nor hoic yaac baac meih hiuv duqv gorngv, yie funx gorngv ninh gauh longx yie. Mbuo caux kaeqv mienh nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaic gorngv ni, mbuo kungx buatc mienh gauh longx mbuo, mbuo kungx gorngv mienh gauh longx mbuo, taaih nzengc mienh mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz hnangv naaiv nor taaih, mbuo ziouc mv maaih waac nzaeng oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex.